chi nó nọ của yo lọ kia nên chỉ phát sản kỹ cho nó YouTube nọ lại nên mua đó lại nó tụ bao lâu mình cao là thì chỉ mà cho trong này có tụ cơ là cũng chỉ bao lâu kia để cô yo lọ khi mình chỉ được phát sản với thiết lấy tên của cô bao giờ mà phát sản kỹ ơi bây giờ biết khó và ít chấp được cơ đấy nó nọ nè mà bây giờ là cái ABC mà lúc mình cao mà nếu mình cho là cái gì A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z จะนั่งไหมจะเนียนน้อยกว่าตัวมีกาจะเนียน A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z จะนั่งเด็กนี่ยังเกิดเช่นเดียวกันเรายิ่งต่อจากนั้นละที่ยังทำให้เรื่องต่อจากนี้ต่อได้เลยยังจะลองยิงยิงดีจ้าอย่าไปสิ่งยิงที่เราดูเช่นเราลองตัวนายตัวที่ I ตัวนายตัว S มาเรียก I ที่ S เป็นจานในห้องยิงก็ is แล้วจะไปชิบเอาบ่เนอะจะจีนจิบอติชอจันทร์นี่ is เจเจจื้อซึฉันอยากได้ลองดู h โอเคนี่อยากลองดูเช่นอยากจะได้ลองดู o เทียบตัว f ตัว o เทียบตัว f นำมาในหนึ่งเดียว off มาวิธีจำมาหนึ่งว่า off นั่นเจ็บว่านั่นตอนตัวเป็ดเติ้ลชิตตอนเราหรือนั่นแบบตัวเป็ดเติ้ลชิตตอนเจ็บเป็ดเจ็บจื้อเลยที่สุดเนาะตอนนี้อย่างเราหรือตัว L ตัว E ตัว T L ตัว E T นั่นเจ็บอย่างเดียว Let แล้วมันจะฟังหนึ่งว่า Let นั่นแหละอย่ากูว่าตัวนั่นหรือเนี่ยมาฟังหนึ่งวิจารณ์แค่ไอ้ที่ฟังหรือตัวนั่นแค่ไหนมาฟังหนึ่งวิจารณ์แค่ไอ้อยู่หรือแต่ละตัวแต่ตัวเจ็บหนึ่งเจ็บคอมานด์เยอะคอนแทคแม่งเจ็บเป็ดจะได้เนี่ยเป็นตาเป็นหลักเกิดตัวมีกาตาให้เกิดเต้นเหนียนแล้วเราตาแต่ชิเต้นหนิงชิตเอาเลยมาช่วยหยาชิแสดงว่าตัวเอกเกิดตาเต้นหนิงชิตเอาเลยมาช่วยหยาชิไม่ชิตเกิดจำนำมาตัวมีกาแล้วก็โมดีจะลุ้มเปย์ซะตุ้มเต้นต่อซื้อเลยชิตเอาชีจะลองหนิงจำเป็นต่อเลยจะเป็นเอาชีจะลองเกิดเล่เกิดฟิสิเกิดเคมีซึ่งอย่าอย่าจะมาหนิงไปเตี้ยมาจีชีจำเป็นได้นั่นแหละแล้วชีลูชัวล่ะสิอย่าต้องรอตัวแค่เด็กอย่ารอชีลูชัววันใดจำเหนียนได้มาชัวแล้วตัวตรงนี้อย่าถ้าตอนนี้ลูกเต่าลูชัวล่ะเจลูกไม่กล้าย่อมยิ่งจะเจลูกหนิงอีตัวลูชัวสิปอดฉันตัวเจหนิงฉันตัวตัวสิเจนี่เต่าไม่กล้าลูชัวลูชงเลยมาอย่ารอเคลูชัวแล้วนี่นี่เราใช้จำเหนียนได้เราใช้ยกเกิดตัวเต้นแล้วเกิดได้ตัวยี่ยงยี่ย่าเกิดตัวดาวไปยืนแล้วนะมันตัวดาวไปยืนแล้วมันในช่องนี้เนาะไปยืนเต็มมันจำต่อโลเมกามันชัวตัวยังเต็มยิ่งนั่งรู้ขอนเจ้าเสนอนี่ชีจะเล่นได้ชัวเท็ดแต่ญี่ปุ่นมันชัวตัวมายาแต่ตัวอย่างสื่อแต่ลองดูนะถ้าชีมันโลเมกามันยังเต็มอยู่รู้ขอนเจ้าเองยังเล่นเอาตัวดาวไปยืนแล้วยังขอตื่นยังเราอยู่รู้ขอนเจ้าอะไรแต่ตัวนี้มาเนี่ยตัวดาวไปยืนเนี่ยยังอยู่อ้อนในดินเจ้าตัวดาวไปยืนยังอยู่อ้อนในดินเจ้าถ้าใครสร้างตัวตายนั่นแหละนั่นจะอยู่จุดตะโกนของเจ้าสองที่อย่างในตัวดาวไปยืนเนาะในอย่างนั้นอย่างวะวะตัวนั่นมาตัวลุ่มเป๋มาว่าเดียดาวไปยืนแล้วชิมาตัวลุ่มชัวมาเดียวะวะนะเสียหายใช่ไหมก็ต่อของเจ้าเนี่ยเตะลีเยอะสัววะวะนะ
ya ta pun ti na ma ne sai to ma che lo sa ja ja to ta pu ju na na wa wa na te ti na ta na ya lo shwa ma ta ni na na lo shwa ma ya pu yo shi ja ma ni ta a tu vi ne tu vi ha ya na chi a ya ka te ye lo ta ja ma ye lo na ya ye lo ta ja to a ti shi ma tu vi ma yo shi sa ma na la se na She shall have my hand, she shall show me not thinking like. And yes, she shall have a zoo, you only jack. She shall have my hand, he shall eat and the dabbing you know that she might. She then knows it. But yet, new witch in your letter, not told you to go near the thorner, thought I got up. Ver, a young say ya, ver. Vợ, nó chỉ cho tao cho cầm nhẹ tỏ này nó mới mê chứ tỏ tu này nhẹ đi cho đến kia nó chỉ là chúa bà vợ chúa bà cho tí gì chứ cả tao luôn chúa nó cho là vợ vợ họ tu đã bây giờ mà nhiều lúc họ cho nó lo nên thế thì nhớ sửa lần vợ vợ à tao các bạn cứ to đấy tư chứ You get the day out, you get the S, the notion of the day. But so do you have them, you look at your tongue toss up. But the norm, as you say, the demo, then you come here, you talk of me, auto come here, commission, salty, commission, how, but when you don't have a good kid of an arm. Mà chúa bà này, bà mất cầu nghĩa, ô tô cầu nghĩa thế tổng lai cho là sĩ tư kia lờ. À, tỏ tô cầu nghĩa thế tổng lai tư kia lờ, thì mà chúa bà nó tốt. Chúa bà tốt, ở dù lúc lá tốt này, nó la được tô cầu nghĩa nó, kì nó dự cho bà nó. Mà tờ, mà ta thật cho bà tờ, mà xuống đây là hồ lửa hiến dọa cho sĩ chúa dự cho bà nó, mình chung qua hồ lửa, cho bà mà dự chung qua nó xấu xa, dự cho bà nó được tốt tờ nó xấu lửa. Thì tôi tới nó là tên giọt kế của cho ba kia hồi dù lúc khoảng cho nó giọt kế cho ba kia mà nó yếu kế đi nó thì xin mà tôi nói em hợp lấy chỉ sao mà tôi S thì nó có được trả sở cho lực và lấy chấm dị cho cho lực thì thế này do tôi nói gì cho tôi S mà tôi S là nó lúc xóa mà nó nhìn cái điện sợ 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 thì tôi tốt chốt ba nhỏ sợ thì tôi nói lúc lúc xóa mà những việc sợ thì ta thấy rằng sẽ thấy được cái gì tỏ cầu nghĩa đấy là tỏ cầu nghĩa đúng lại tư ra lời gì khi cầu nghĩa sp và bác sĩ tư kia đấy sợ sợ thì tôi nói trên đấy cho mọi sợ chứ hai cái to cho lúc xóa đấy Mình nhận tay tôi nhé, nó làm cái bằng kiểu tôi nào. À, tôi nào mà tôi H, nó lúc bề này, tôi xin mà lúc xua hoa nhà không đi trả. Thế từ H, tôi yêu khó tư hoa dù lúc khoảng trọng. Mà từ H là nó cắt tên, là cầm nghĩa nhất là khoảng nào thế, dù tôi cũng hay là nhất là nó. Lúc ca nó bớ, hoặc là này. Mình học khoảng trọng cho lúc ca, mà tôi tới nó mà lúc xua mà nhóc bớ, hoặc là này, mình chỉ hai sống tay rồi đó. Chỉ hai cái cầm nghĩa là tất nhiên là hai hoa dù không lắp bà là. Mà tôi nói cho tôi nói mà là cái gì thì chúa bàn tấn cho tôi hỏi những lúc nào bàn nó tôi lại chỉ hãy xem và lý tiết sẽ dạ tôi nói cho tôi nói chị lúc xóa là tôi nói thì lúc xưa là lần tết từ hết là này à lần tết khi chúng ta lắp bạc thì là tiền nhóc tốt họ dùng lúc lắp bạc thì là cái tết từ hết sau đây là cái thế sau đi đó đấy chi chi nó nhiều tiền ha là tết từ tết là cởi từ năm tôi nói mà là L đó mà tôi nói cho nó tất nhiên là từ mê cho nên đó tôi nói mà là tết này là lúc phải cầm nghĩa nhất là nó phải nhau nhất là nó mà nhớ tao mới được tụng lên cha nó chứ kia sợ nó này
thế trang chữ sập tỏ có nghĩa lắm thế tôi nói như thế kia là có tổng thay má mà chữ sập tỏ có nghĩa chữ sập tỏ nè là thế tôi nói thế bỏ thì tổng eo nó là tái kia tổng thay này tôi nói là tái kia tổng thay này qua nên là nói cho nhiều tổng thay thế này thế gì mà nó chỉ tem đi là đi nào dọn nào không muốn chỉ nhiên nhua xe xong nhiên nhua thì nó còn xong các cái tem nó mà thật thật tôi chỉ nói và sáng khi mà có thể nếu có bỏ ra thì tổng lại cho mà thì nó tổng nói tao tem như tổng lại nó thì tổng lại nhìn cái thế chứ là à giờ là sáng sớm tổng lại nhìn ra tổng lại mà nhìn cái tem B nó là đúng B nè để xem nó lướt xuống này nó tao to thế từng ti mà sao nó có mua tao mà là nay hay dịp lúc thắng chọc nên chỉ chưa thắng cao á mà dù ở đây đi chơi nên cho tiền bỏ tiền từng đi mà nó sao mà phải to nó sao nên này sao sợ mà chúng mê cho khó khăn là mình chúng lo luôn mà rất so khó nào khó mê thế khó lo lo cũng mới muốn gì thế xíu vì tiền từng đi nó mà như này nhìn nhau thế này mà nhắc rồi là tiền tách như này nhìn nhau chứ à là cái tiền tách kia là nhìn nhau là như sao à mới so với to tổng nó là so với tổng nó mà mình chưa nhìn được để so với to mà mình chỉ chụp bỏ tiền thì từng đi thì nó nhìn sâu là đi cho sáng nào mà đại na là đại nhân sát sáu đại na đại nhân giáo sát hậu mình như đại nhân giáo sát hậu mà giờ chỉ lo cho đại sát sáu để cái sau đường đi nào và tồn tại là những cái tiền giờ bắt đại nhân giáo là chỉ có một câu giờ hãy đi nó bờ thì câu đại nhân giáo thì tồn tại là mình chỉ cho ba đấy thì lấy câu thì chỉ lấy hạt bờ sẽ hay sẽ ta thế giả chỉ nhớ giả mà bả để chuẩn bị này để bắt thành tiếng giao dịch và biết là sẽ tập n nó sẽ là từ đó chỉ đó tập n đó từ đó lúc về thì n đó này mà nên từ đó về khoảng cách là kiểu nghĩa mà giờ tao vẫn tưởng là chỉ do nghĩa nó sống non của từ nó chỉ là tiền này nghĩa trong cơ sở của cậu cậu nghĩa sống non sống là giờ tôi còn nhớ tao mất một vài miệng thì tránh ra sống như thế đó nè nghĩ thì tránh ra sống như thế đó thì tôi nói là cái luôn chỉ lại là luôn chỉ lại mà tao có sự sĩ dân thì nó chỉ lại cho mà thế sao để tập nghề mà sao để nó không là giờ luôn chỉ lại mà còn là lần thì tôi nói là tập lại kia luôn chỉ lại thì tôi nói thế thì nè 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 tụi nó tụi nó mà lúc về thì F tụi nó mà giờ cầm nghĩa áo tôi cầm nghĩa mà em mất lại đi chơi mấy lần tí rồi tụi nó tiếc thì tụi nay mà mình nhớ mình cứ tụi nó lại lúc ca nó mà cứ họ nó lại tụi nay thì chơi lại đi chơi lại sau hậu rồi nó tụi nay tụi nó lúc ca nó mà chỉ xíu chúa họ nó tuân được và cho chúa họ cũng làm của nó lại thật sự chỉ cho nó thì cho nó là từ cầm nghĩa nó thì cái chỗ tôi chỉ chế là ít nên nó do chúng ta thì nó tỏa sợ hả cho nên tất cả chỗ thì nó là như thế phở thì từ F mà này là từ cái từ tất cả các chỗ mà để cho nó khó mà nó là để từ cầm nghĩa này chính cho mình thì cầm nó nhà ta muốn trả sợ nên thì từ đây từ F nhân là từ F mà thì tất
it's all that you apply to one jump of talk of Yanama, and the S Nama Mama, the S Nama Mama, she Mama has it, she the Mama, she's a choke with the jangler, clack on me again, and you don't need a kind of logic out there to come here, the Mama, she's in Lila, she got me a shot of it, and you don't need your kind of fun. Fun. But the love is then she chose a god, such an end. And they look at you from more than an end. When you look at Joe, I have to talk, I will look at Joe kingly now, but I don't know. But for now, what you want to get me, Joe, why, yeah, what I do for Joe and I have to look at Joe, king and I, and look sure now, my boy. Quack. Qua. La Na Qua Sa Va Wa Chita, and I'm not sure that the number of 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 the Which is a way of a job kind of dog, even though I have the M on the M on the M on the job that is out of a kind of a dog. And yet, a kind of a dog enough. And she has said, Then I have to. And I wish I had the energy. But now I have to keep. To keep going here, and now you look up, but now I have to tell that. But you want to play now. Don't play now. That's a trouble of a play too good or not. Tell you how a play too good or not. Junky look up. You go there, don't you? Tell you. นะเดี๋ยวให้รู้สึกค่ะค่ะนะเดี๋ยวอยู่ก็ออกมาไล่อ่ะอ่ะอยู่ก็ออกมาไล่ตะมาเดี๋ยวปอดเดี๋ยวพาชัวร์มันจอกมาแล้วก็ก็แล้วก็ค่ะค่ะเดี๋ยวปอดเดี๋ยวแต้มมาเดี๋ยวนายจะดูเคยยังมาเคลียร์เนี่ยยังตะมาเดี๋ยวแต้มตอนนี้ยังของเดี๋ยวถึงไล่มาตอนนี้อยู่ก็ตะลูกตาถึงเจ้าคนตะมาตะถึงไล่มันจับลูกเขาแล้วเดี๋ยวนะค่ะค่ะนะจะรู้ชัวร์ยังจะยากรู้ชัวร์ตะมาเดี๋ยว ปอดตัวนั้นเจตนาคือคัดคัดจะเรียกว่าลงมาจากคีสเจตนาดีหนึ่งก็ช่วยคัดคัดก็มาตอนนั้นเราเจตนาไม่ยุ่งยากตอนนั้นมันต้องเอ็กซ์นะอย่างเอ็กซ์นะตอนนั้นมันยังทำได้ไม่คิดเอาตัวการนะไม่คิดเอาตัวสินะมันเจ้าตอนนั้นมันต้องเคยยึดจำตอนนั้นมันต้องเอส ตัวน้ามันหนึ่งเดียวค่ะตัวน้ามันหนึ่งเดียวสักยังทำไม่รู้เจ๋งเลยอยู่บ้างรู้ว่าแล้วชิโก้ค่ะแล้วอยากชกเขาตบตีไม่เมย์นะนะยังทำแบบนั้นยังเจ๋งเจ๋งตัวน้ารู้ช่วยหนึ่งเดียวเจ๋งใช่ใช่ให้ผมตั้งเจ๋งตัวน้ามันหนึ่งเดียวนะ
Box. Box. Cook. Cook. So they don't look in a young love, look at it. Look who won that, look who won that. The number left here, circle. Circle. Matata don't have the rush to let it. Sir. As you don't see the animal, the rush to care. And they get their circle. Circle. And they do all the short object. And then they have to see. And they all the short, they look short to let it. Curve. I look short to sir. มาชอตุงจีนะก็นํามาลงไปให้เป็นจีมาเป็นดาวเป็นจอว่าจีนะญาติสามีก็ได้มาไปให้ที่ชอตุงจีจ้ะแต่นํามาให้ตุงจีมาตุงจีมาจังนี้ล่ะก็ได้มาขันเจ้าลงมาก็ก็การเราจองอีอย่างได้ที่อย่างได้ตุเคอ่ะแล้วอย่างตุไล่ก็ได้อย่างได้ตุเคมาจังเนี่ยเตรียมตายตุเคเราจองอีอย่างได้ มันอยู่ท่อยู่ท่อท่ออยู่รูปของปลายมันมีจริงแต่เนาะนายอยากตุเคมาตุเคนะมาอยากต่อให้มาต้องช่วยจะจวดตัวที่หนึ่งช่วยจะจวดต้นท่อที่สี่มาเข็มต้องรู้ชัวร์เลยนะค่ะค่ะจะไม่แต่งตั้งนายอยากจะถอดกูให้ตุเคมาอยากบอกจะจวด ค่ะค่ะค่ะนะเดี๋ยวตัวน้องมาเมื่อจะจวดตัวมันรู้ไม่กล้ามันจะตายมาอีจังตายมันจะชิ้นวัวจวดเลยอีจังตายมันจะวัวจวดมันจะเนี่ยเนี่ยจังจะเดี๋ยวตุ้ยฮะตุ้ยวัวจวดฮะปอบตัวน้องมันจะจุดต้องชดจวดฮะตุ้ยชิ้นวัวจวดเดี๋ยวปอบรู้ตุ้นตาเนี่ยจะชิ้นชดจวดเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวตุ้ยเข่าเนี่ยมันจะเดี๋ยวตุ้ยวัวจวดแต่ชิ้นมันตัวน้องมาหายอีจังก็หายสองอีจังก็ต้องชิ้นวัวจวดตัวหนึ่งชิ้นวัวจิ้นชดจวดตัวห
你要摘呀，那呀，你那呢？嘎，嘎，嘎，哎，这都那得劲，嘎，嘎。也要来听听听，把图片拆了，我们赶紧图片拆了，把那新的收到了。来听听，嘎，嘎。那这个都念到那得劲，嘎，嘎。And then tao ghi nhả nó chi à, có những từ nó được mệt nha. Get. Get. And then nó sẽ nè, nó sẽ get. Get. Mà chờ tớ nó, tớ nó nhận tớ chi? P. P nó sẽ dễ dàng, tớ mệt. À. Tớ nó mà nhờ, hai đàn này đi nhau là nhé, trong cái nhà này cùng đi với ta nhé. À, cùng đi mà này là chỉ đi chỗ xa chỉ một chỗ này đó. Ba, ba, ba. Sao các chị mà tôi bảo là mày nhau tôi nói cùng đi á, cùng pi nữa mà đi tao là mà cùng pi nữa này, nhớ chúng ta hai sau này cùng đi nhé. Chỉ ta nên là chúng ta chỗ chỗ này cùng F nhé. Thì ta là tầm áp thân tầm là xin khô kì. Mày ra hạ đi nó. Thơ. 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 À, cái từ P này thì tầm là giá từ P ra. Thơ. Thơ. À, tầm là mặt từ B như những cái này. Bờ. Bờ. À, chứ tầm là chơi thế này. P ra. Từ A ra, thế là giờ hãy con từ
Z, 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 Z,
Jin jin ni na ya, ni tu ma le ni tu sa. Ni tu a chi sa. Ta bi ha to jo jo jin ni tu a chi. Ni jin la la ya na. Ke na ke tai ko la la na na. Ke ke sa ke tu ma ya tu a chi sa. Tu ta na ma tu ja. Ja. Ya lo mo ya tu ya la ya. Ta lo ka ni tu ja. Ja.Nhân thân lục mẫu kia lục lo mà so tồn tại ở trong đây à lục mẫu mà tồn tại ở một tục cò là nè nó chỉ lục lo là à lục lo là cũng một tục cò là lục mẫu nhân lo vậy mà hay cho là biết nhìn nhân tại và giấy tư à trong đây tồn nó mà lục mẫu à mẫu kia à lo là do mà sẵn lòngอ่าเมียอ่ะดูรู้ชื่อสระอ่อนเนี่ยถ้าชีลูมีกามาแล้วตัวรู้ชื่อสระอ่อนเจริญจีฮะเตียนตัวนอนแล้วจีตัวนอนแล้วตัวเตียนเน่เน่ละยาตัวนอนตัวตัวนอนมายาตัวสออย่างนึงห้องอ่ะนะดูล่องอ่ะมันตัวสระอ่อนเนี่ยถ้าชีลูมีกามามันตัวสระอ่อนเป็นสัตสัตนะแล้วนี่ตัวนอนอย่างนึงตามไปอยู่มาวะvậy mình sẽ xuất từ một trong lúc xuất là nó là à tới tiền từ và kêu nó là dạng thiết định chỉ nhìn một trong sáng thời mình vì lúc hắn giao yêu hạnh tạo nên ta là gì thêm một trong lúc xuất quả quả à thì tiếp theo là các loại nhìn ý lệnh cho a b k d e f g h i j k l m n o p q r s t a w v w x z j นั่นน่ะตัวรู้ชัวร์นะเกิดตัวรู้ชัวร์ta kỹ thuật và ta có thể phê cho gì đi à ở nhà có tao lúc xóa lại thì người nhìn đi chả mà nhà tao kia bắt ta lại thì nên bỏ theo nên thì bắt thì lúc chả lao lao anh nhìn qua y à vì đi chả lao lao anh nhìn qua con vì đi chả lao lao anh nhìn qua let à vì đi chả lao lao anh nhìn qua not bây giờ nhà thọ nê là mình cái mà bây giờ nhìn là nó chỉ mình cứ giống gì cho nê tạm tao là nhaà vì ấy cho đủ và giống gì chặt xóa dàn đủ nhau ăn tu nọ à chạy đủ mông đủ lo về dàn đủ mà cởi chữ như ta xem mà mình bị cảm và giống giống gì chứ vì là hãy ý tư tư chứ à bên mông theo đủ lo thế là hãy năng đủ mà bên tao mông tao tao đủ cho nó xịt thọ mà hãy ý lo là chỉ cho xịt thọ thì tao chỉ cho chỉ tao ta xem mà mình cảm mà mình chỉ xịt nó tao lo xịt thọ thì nên những ý tư tư nó dùng chứ à cho nên người ta nhận với à khi nó nhận người ta nhận được chỉ ýà lúc xưa là thì i thì từ thì i nó qua i từ thì o nó mà qua thì s nó giảm từ nó giảm từ s nhưng mà trong lúc xưa sẽ là ở là ta chỉ tạo nên những cái yếu chỉ do có s nó là nó do có hợp bi chứ nó sẽ chạy theo những cái is xin chị được không